Kardom Karbi Anglong. Pini ne laso video kasemar pon lake thihek pensi video abangke bonda ponlo. Lasi video kabonda pon labangke ne nening karong alam aphansi ne video pon abangke bonda ponlo, nening karong alam ke lapulo, ne kopisi kar-i ma Angton pu abang lilang, ne kar-i ason eson anke niri deng pini arni nangle-etlo. Non ne laso video kasemar adim lake ne methang akulat amalo, methang akulat, akulat le asapso vet pusitame ne kulat si chododun pensi pu, sekai si hini ke chopangrumdun pensi methang independent mate methang kejui nane kedam kevang aphan same methang pensi che-adjust bomlo. Lasi nening karong ahormu puta lalo, emethang dak pensi pu sekai si hini chepangrum pensi ahormu abang pini arni nangle-etlo. Amalasi, lasi laso video kasemar pon lake nangtum nanglangdunnon. Ne nening kopi ahormu si ne nening kehang ma pini arni abangke Angton kalilang, nening kehang ke dopik puvoiphit sitame eson anke nening kehangdun ahormu eson anke niri deng pini arni nangle-etlo. Lasi laso a-video nanglangnon, kopi ahormu si ne nening kehang ma nangtum aphan nangpaklang ponpo. Aphrangsi lake ne dokan lo, ne dokan chepaklang ponpo. Thangta vin dokan ke. Nonsi kecheng la. Kecheng kalilo, ningkan si kepleng-etlo. Mobile ahormu do, memory card do, Colgate, eson son ni lo dokan aso pinak mati di. Ong-o ke thekthedetlo, thangta tangka kave ajoine. Lapulo. Lasi ne dokan along pipi ma ahormu kedo ta mo pen ta paklang phrui phrui lo, lasi paklang thupo. Na mobile accessories, charger, data cable dui, earphone doji, lapen ako dothui current, electronic ahormu do. Ake-ong kali eson son ni, same asitin, same sisivet, same neli along pen ta longponji. Son thakthak si pu fridge dolo, kangsam apor non abangke fridge ingpu pilo. Pare pu abang ayo, ne dokan pan avelo, ke-ong-o kali. Printer dolo, emethang laptop dolo, photo pipine pusitame, lapen kejutsi neli along badu sitame chu nang, chu chingtipji atum pusitame neli along pen chingtip ponlong lailo. Kopi style ma nanglitum ning kehang. Neli pen a-style ta kangtip pen nangpaklang pon thek. Amalasi lahai ke chepaklang pon arel son lo. Asitame neli kolat lo, ne dak sekai ke ta do. Lake hong view lo. Lasi ining kehang pu ahormu neli along niri deng along kedo pu ahormu paklang pon lo. Aphrangsi ne lapu pensi paklang ponpo. Nening kehang mate neli along bike. Ko-an pen ne kar-idun, college life ahut pen kar-idun, non graduation tang-et 2-3 years aphi pusitame, 2-3 years aphi an ke niri deng nanglero. Aki ke lahelo. Lasi a-bike pusitame, bike nening kehangdun ahormu lahe, bike lasi ne ahormu abang tame non nangpaklang ponpo, lasi ahormu ta nanglangdunnon. Lake chabi lo dei, sita la ave pulo tangte ahormu damdelo, konglongdelo lake. Lasi ahormu abang paklang ponpo, ahormu le lang pon thu. Ahormu abang lahelo, lasi ahormu nangpaklang pon-etlo. Lasi chabi thon adim en nangpaklang ponpo dei. Todo engine on. Engine on, ito neutral si do.